Ingeniero di Aruba Ports Authority cu ta coordina e trabounan di construccion di e waf di Barcadera ta sona optimista. Optimista cu e ta cumpliendo cu e schedule di trabou pa e waf di Barcadera por acomoda e operacion di un waf industrial mas grandi. E progreso ta significativo. Awor aki nan, na e momento aki, nos tin 41 di e 57 piles nan aden, den subsuelo. Nos ta trahando riba e ultimo dos seccionnan di 8 piles, dus 16 piles mas cu mester bay aden. Y di comienso di e proyecto nos tabata tin un milestone di september 2, na e momento cu ta mustrando hopi hopi bon cu nos ta logra e milestone ey. Dus e progreso ta hopi bon according to schedule, dus nos ta bayendo bon. Ta asina cu e challenge mas grandi, na momento cu nos a cuminsa e proyecto, nos a haci un risico analyse y na e momento nos a bin ariba cu e coordinacion entre e parti operacional aki nan na Barcadera y e parti di construccion di e proyecto na Barcadera tabata e challenge mas grandi. Te awor, knock on wood, nos ta bayendo bon tambe. Si manera bo sa, riba tur proyecto tin imprevisto, bo ta planea algo, eigenlijk nos ta wak den futuro, y manera bo sa, nos como hende no ta bon den esey. Mas grandi imprevisto cu nos a encontra ta e subsuelo, caminda cu nos a haya buraconan, cavities nan, den e subsuelo, cu mester a tene cuenta cu ne, y manera bo sa, ora bo haci un risico analyse, bo ta bin cu un plan di contingencia, nos mester a aplica e plan di contingencia na e momento ey. Bon, na waf di Barcadera ta importante pa observa e liña critico di operacion pa instalacion futuro di unidad di construccion di waf. Valentin ta hopi pendiente pa mantene e ritmo pa cumpli cu e schedule di trabou.